Pagi, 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 tetap semangat luar biasa. ASN Jaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Tiara Vita Elina Sari AMDAK. Saya bertugas sebagai Pranata Laboratorium Kesehatan Terampil di Puskesmas Sabukingking, Kota Palembang. Saya merupakan peserta latihan dasar calon pegawai negeri sipil golongan 2 angkatan 8 tahun 2021 Provinsi Sumatera Selatan dan sedang melakukan aktualisasi yang berjudul Peningkatan Pemahaman Masyarakat tentang Deteksi Dini Tuberkulosis pada Pasien Batuk di Laboratorium Puskesmas Sabukingking, Kota Palembang. Berikut hasil aktualisasi saya. Kegiatan pertama, konsultasi rancangan kegiatan aktualisasi dengan mentor. Kegiatan kedua, membuat soal pretest, soal post-test, poster, dan leaflet tentang deteksi dini tuberkulosis pada pasien batuk. Kegiatan 3, melakukan edukasi menggunakan poster dan leaflet kepada pasien batuk tentang deteksi dini tuberkulosis. Salah satu ciri dari TBC itu adalah batuknya panjangnya nggak sembuh-sembuh lah, berobat nggak sembuh-sembuh. Maka dari itu periksa dahak. Kegiatan 4, melakukan pengumpulan dan pengiriman sampel sputum untuk pemeriksaan tuberkulosis. Kegiatan 5, evaluasi terhadap kegiatan yang dilakukan. Saya, Dr. Margareta, selaku Kepala Puskesmas Sabukingking Kota Palembang, dengan ini memberikan dukungan penuh kepada Tiara Vita Elina Sari sebagai Pranata Laboratorium Kesehatan Terampil Puskesmas Sabukingking dalam rangka latihan dasar CPNS golongan 2 angkatan 8 BPSDMD Provinsi Sumatera Selatan dengan judul Peningkatan Pemahaman Masyarakat tentang Deteksi Dini Tuberkulosis pada Pasien Batuk di Puskesmas Sabukingking, Kota Palembang. Semoga dengan kegiatan aktualisasi ini membawa manfaat dan meningkatkan mutu pelayanan bagi masyarakat, khususnya di Puskesmas Sabukingking. Saya Rizky Fajriati AMDAK mendukung kegiatan aktualisasi Tiara Vita Elina Sari di Puskesmas Sabukingking. Semoga kegiatan aktualisasinya dapat bermanfaat bagi kita semua. Demikian tayangan video kegiatan aktualisasi saya di Puskesmas Sabukingking, Kota Palembang. Semoga kegiatan ini dapat bermanfaat bagi kita semua. Terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.